Rat atum kedam kevang joike joivanji aphan abangke tovar henlo kenangsot nailo. Jongsi tovar le ave pulote ajat ahin setame kapaphi hup asonsi nangmandet. Lasonsi Saphapani Link Road along kapamesenji aphan maintenance scheme pen kilometer 3 ra achitim ajak tovar kaselam pangcheng ponbomlo. Kedamtang ningkan 15 pen bangso Upper Deopani National Highway pen Saphapani Link Road atovar kaheno-et ajok rat atum kacheleng ponji aphan penang an kesung dolo. Jasemet keso ke-un-e ahut kachepon kachevan aphan rat atum kamatha kesung dolo. Bonta non ningkan 15 aphi labangso atovar PWD maintenance scheme pen kaselam kapangcheng pon theklongsi rat atum aning karong chipi pon rentilo. Bangso atovar kadokave kilometer 3 ra achitim an non amat carpeting aphansi siding ponbomlo. Lasi bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan nelitum staff reporter Bikrom Teron adim along do. Lapusi alangli along pen klardak alamthe arjupon sinang. Kardom Karbi Anglong Live kelang raptun do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak jasemet Deopani ahavar si dolo. Labangso Deopani along jasemet Upper Deopani lapen Saphapani labangso PWD scheme atovar penang aningkan pen aphrang keklem pon dolo sitame non abangke penang aningkan ajak lapu-an asan quarry kedo ajoinesi non abangke dumper pine kachela ajoinesi tovar heno laplo sitame non abangke ladak local MAC kapinkhat pon atengsi ladak non abangke carpeting atovar kaselam pon asai deng ponbomlo, si alanglitum pen mohori atum pen lamthe si arjupon nang. কওকচোন ইয়াৰ বিষয়ে অলপ। এইটো আপোনাৰ ৰিপেয়াৰিং কাম হয়, হয়। কাৰ্পেটিঙৰ। হয়। কাৰ্পেটিংটো আপোনাৰ মানে ৰুলিং কৰি হয়। 20 mm। হয়। যিটো আমি সাধাৰণতে 1 ইঞ্চি বুলি বুজি পাওঁ। হয়। 1 ইঞ্চি থাকিব। হয়। আৰু এইটো আপোনাৰ অতি সোনকালে এইখন কাম শেষ হৈ যায়। হয়, হয়। এই সাধাৰণতে যোনটো আপোনাৰ কাৰ্পেটিং নকৰাৰ আগত এইটোতো বস্তুটো ধুনীয়াকে ৰোলাৰ মাৰি অলপ মানে প্ৰেছাৰ ৰোলাৰ লগত মাৰিহে বস্তুটো আমি অকণ বালি পাথৰ দি তাৰপিছত চাফা পানী মাৰিহে তাৰপিছত WBM ওপৰত, যিটো কয়। WBM। এইটো একচুৱেলি ৰিকনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম না। আচ্ছা। এইটো চাওক, এইটো আপোনাৰ হয়। চাফা কৰি দিয়া হৈছে। অ। হা, বিহুৰ আগলৈ। অ, তোমাৰ এইটো, অ। আপোনাৰ এতিয়া, অ। কি বুলি কয়? অ। এইটো SSটো মাৰি দিছোঁ আমি। হয়। SS মাৰি দিয়াৰ পিছত আপোনাৰ যেতিয়া নেক্সট দিনা বা আপোনাৰ 2 দিন পিছত যেতিয়া আমি কাম কৰিম, হয়। মানে যিটো মিক্সাৰ আহে প্লাণ্টৰ হয়। পৰা, সেই মিক্সাৰটো মাৰাৰ আগত RS বুলি এটা হেৰি থাকে, হয়। সেইটো আমি স্প্ৰেড কৰোঁ। হয়। তাৰপিছত আপোনাৰ কাৰ্পেটিঙৰ যিটো প্লাণ্টৰ মালটো আমি কাপাৰ পৰা ঢালি দিয়ে ডাম্পাৰৰ পৰা। হয়। তাৰপিছত সেইটো আমি কি বুলি কয়, সেইটো 5 দিনমান লাগিব আৰু। 5 দিন। মেচিনাৰীৰ বস্তুৰ ওপৰত কথা না। হয়। এতিয়া চলি থাকিলে তো আপোনাৰ 5 দিন আমি ধৰিছোঁ আৰু। হয়, হয়। বতৰ বেয়া যদি নহয়, হয়। ড্ৰাই থাকিলে, হয়। 5 দিন ধৰিছোঁ। Lalo, lasi lalo, alanglitum abangke non abangke labangso carpeting asai non abangke dengponbomlo, lasi ladak rongbe rongthak kachelat jasemet Upper Deopani pen lapu Saphapani an kachelat jasemet non abangke rong arat atum ta aning arong soso dengponbomlo. Non abangke Derong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.